Ma ni leen, ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tëj, sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga? Dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Bépp sañse bu bëgg rek, soo fa demee diñ ko fa daldi gis. May la woo, xoolal li ci ay lavaya. Ah waaye yemul foofu nag, ak li nga xam ne moom mooy ay mbaseris bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay wax yu qualité. Ma ni la woo, yemul foofu nag, ñu ngi leen jaay li nga xam ne moom mooy brodé, lépp am na fa. Ma ni la woo, wootal ci numéro yi rek, daal di doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Ma ni la woo, ñoom dinañ la jaay, xewale lay doon. Ma ni la woo, soo fa demee rek di African TV 100%. Asalaamaaleykum monde entier, ziare naa leen, bëggee leen, jox leen seen cër, jox leen seen wàccuwaay, di leen wax kii mooy salti ki ma asu boobu borom sumloo. Moom moo nekk nii, moom lañ toogal nii. Nee naa leen saa su nekk nag dinaa leen ande indil beneen saltiki, dinaa leen indil beneen maamoon bu ngeen xamul. Kii mooy saltiki ma asu boobu de nouvelle génération, dafa xew-xewaat. Waaw, may ziar ñëpp nag, di gërëm ñëpp nag. Ma asu boobu, tontu bi lan la? Ziarel gars yi ma dégg. Waaw, asalaamaaleykum waa adduna. Filan lay seere. Mais sinna fop a paafale songole, simna Ɓakak TV dene fi ne tena Ɓakak TV ngel cereer, simna fan sukolo fana den fop, simna Union Saltige Sereer Sénégal no adax Baba Biram Djilas, simna wena leel Mbay Seen fo Assane Seen den leya Mbay Seen e fa Sen Production, simna oxu na ñana Sénégal, simna fop, xeɗam roga fiya ndig ne i mbaam no i ndef na, xeɗam roga fiya ten ndig jam ke i mbug na teen, roga fiya na in i mudorin. Amin ya Allah. In content na ɓeer nu ɓeer na mene, parce que ka i jeg ka fetarna in kam Sénégal, ten ref xar fan mayit er nen saltiki mayit er nen maɗak mayit er nen yaaga. Fa faak. Te ref faak fa felde faak, roga feed ka xaye um bugo dayaful meen bo nan-giloox we and naye den ɓeeru meen. Ma asu, um bugo layonge mban xiid mban commencer o dam na a salma, parce que oxu leyna rek a leye saltiki maak. I kam gen no saate fa na leyel o Sumloog, gen no saate fa na leyel a Loog, zone fa na leyel a Loog, kon te o Kukoox, o Sumloog, a Mbasis Loog, a Caare Loog, a Ndorong Loog, a Mbam Loog, o Saab fu mbin Samba Wane fu kaage ke ino. I ande o xooy ñaal, o xooy i ande o xooyeng, o xooy ñaal i andu. Mi me tontuma dama salma 2005 2006 a ref daminum sax kam ley, mais 2007 ke wetandooxuma and ne o caméra ke kaɓa o xooya jegaan ley Yungar a ref u. Oxoy Yungar. O xooy Yungar, yaagam fiya cinquième Fimela, yaga maaga jangta. Laga fiya cinquième. Yaagam fiya cinquième. Machallah. Fiyo fiya devoir histoire, famille nafa naf cer ke ƴufa naaga rek fol no falan tere xaƴ maaga devoir na jegin 11. O prof la gen in année monsieur Faye a gen na Sokone, ten jang nega xam a koom um fool classe na rek ret no xooya a koom um jopir fo xa na leyel yaal mbaaj ne Djilas xan jajak o kooro maak Fay saɗik xoox gong naga leyegun na anim gon la. Machallah. Fa geej Diop, fa geej wañi ndiko damel, fa Mame Senghor Diofior, fa Maliamine Maliam fe andoona yee Djilor Djijak a genu, fu goor maak a ngen a yaayem, fu wa andoona yee a ngen a mar Fafako. Waaw, manam ale fola palanteer le xa yego. Jour naaga a soɓ um fi devoir ne ɓeera xa ɗinga ke na xa toskoro xe gisi xa xong gar carte a xa xong pour waago jeg xa xong a mayu. A koom a soɓa maaga oxe na layel Waly Sarr fa Toko Xamad, yaga fop tokores a ndef, gendarmerie ref maaga, te jeg o koor oxe na layel Saɗik Gong, yaga xa njajak a leya leye jigéen mut. Goor mook leen jigéen mut. E jigéen mut e goor e xam e Goor mook leen jigéen. E goor mut e jigéen taxaw, naga leyu e goor mut e jigéen taxaw fam leya naf te ñaaƴ um moof rek rapa. Xa qonqay kam fu kam xiɓa den ndoki ne ndok den ref ne o moono la o xooyla rek bes alxamis no mois de mai ndef Ndapa rek kam ken Rapa itam kam ken Rapa e den leye o moono la sax o ndiig na kene bune yaga yaal mbaaj ne jilas oxu moof na canapé a rok o tikoorik yaxgu coy to comme kami fo xes mames ten el jegaan mama a kene Cañof. O xaaga remu fapes. Iyo jegaan mama ten remu a fapes oxu anduna xan ne anda xaaga. Kon manam ma Asu waaga leye ko fog no we andoona yee ka lamo a salma. A salma a laseso. O taabor refum rikani maam. Mames a ref oxe yaraxama a ne'el Famañ Siga a re'u mbir tigi o xaaga remu ye'es o ren fapes a re'u maɗag tigi itam a re'u commencer saate fe. I manam maɗag ne no kuujal a lamtano wala na ndok yaay? Kan lam maɗag ndok yaay lamin kucal la lamin na xa tima xe fop koy o rim fu kiina layaxama lamam taaga maɗag. Manam lay bete bete daal. Maɗag rek kam waru ƴax. Ah bon? I. Kon ma Asu manam woy fana wala faniro? Leykime fanim fanaam yaam mi o fonctionnaire refum. I fonctionnaire. Parce machallah. que o kiin a nanga leya ndigil itam roog yoon fo mames ka leye ka xame o retanga bo maak bo o dimbale a wiin we ba fena topato jeg sutura kem fiya dimbale kiim o kiin te fe ndaa koy ke taxna bo moƴo décourager pan ten refe par kana mi o kiin na ɓogoxa taaga o demo rabda xa tedak fa 100. Manam kaga tax daal pan ne moƴiro xuus à 100% mais jalkiro dara ta fe quoi. I jalkim tig te fe ten refe o kiin wu layaxama soxla um to loratim manco ta midel xiɓo kim teex fikim tous a refange ke saquma à part a salma lana mi ya salma refum saltigi koy fo pan mbogreer. Saltigi fo pan bogre. Saltigi ngegenayo mi koy kam maɗag o paƴ a paƴ waagin pan itam a felangam fi'in calel ke jala wasin puc fi ka felaxama adna es. Manam ne refeno fonctionnaire ten tax pan ne waagiro jot te 100%. I waagimo jot ten 100% parce que um jotanga ten 100% rek xan yaqan wiin mayu xan ñuf wiin mayu yaam mi na leyaame andim paax ponu andum layaxame pip bo jaƴe mudaagamo war kaaga moom ka ref ka and naye mbaax mames a ref oxu and na jegaan mama o sum xan ne bala mo anda ye Famañ Siga anda ye tig ref maaga. I tig ref maaga. A ma Asu manam ley mayu leya ma Asu borom bac bi ma Asu borom bac yi affaire yooyu noonu kon manam tiga kayit ko ayte quoi. I ke tax bom añ tiga kayit a jeg ka and naye i mbaran mbaro mbaas te ref kan jang we andaxama paax anda ye ke a janga. I droit fum. Droit. Jeg ten xa diplôme mayu sax. Machallah. Anda o refanga o juriste moom oxu leyonge ye refiro juriste ka fela ka feluna rek oxu leyaxama ye kam bugo fi bac ba in naxir maanaam kam bugo fi BFEM balam kam bugo fi certificat to jegiro andi ye mi jegiim na o numero le kan daawa o numero le calcul calcul fe daaw ke 500 francs sax o watin sadax faaga rek o jeg bac o jegenge koy we njeg keer na maaga may. Manam a lultangango ten rek o ga'in no téléphone of rek manam waaga and xana jeg wala jeg ke quoi. I kaaga ka ref ka and naye kam fi'an sant ten a roog a paax parce que fi tig itam roog a jaɓanongo ten refe caaxaan i te ref o kiino ando naye ka te ref fonctionnaire a kayit o ñaapa bitim réew o militaire refo mi fat ndaaw numero le refna na kayita ke wo rek. Fato daaw o numero le rek andoona yee ten soxla'e quoi. I o refanga o kuɗ sax ndamtong nguɗ na ñaaƴ. Ah bon? I kaaga kan leyan. Machallah a manam a refanga oxa andoona yee koy ka ref oxa yaqeena bo waaga te ret fen wala te ref oxa saqna faru rab a garanga na wo nu mbi'tan. A garanga mene mi 8 heures 8 heures 10 bo i ndaa 8 heures 20 te wat nam watit ka parce que o kiino xe koy a jega ka andoona yee lasa ref no kiin koy. Ci trop. Ci trop ref mais est ce que a layooge xam-xam ne len radio fa télé i mi damit kiim oxa tane'axama. Ko mum fika xaye Sen Production garanga, balam Mbaye Sene a garid, a leye kam bugo damtam jeg bac, mbalam jeg auto, mbalam jeg kayit, to soɓ en jeg kaaga xe naaga xe ref kam yafa roog de, kam yafa roog. Kaaga philosophie es a ref. Mi o kiin waage gar i ndamtin pour te jeg dépense, to mi jegim dépense mbindes e kam maɓa. Il faut a dotna xooxes maaga ando naye mi maçon a ndef, ka mbaro njega sañce, kam bug koy de njega sañce bo ndamta o kiin te jega sañce. Kaaga ref slogan es. Fat i mbaas naxa wiin we i. Ndaa koy a jega o ɗeem ola andoona yee ka lay kam Sénégal, ten refe we ndefna wena nxiɓwa teex ke, a nxiɓwa xa peetaaw xe, a nxiɓwa xa qiƴ axe fop, a nxiɓwa tout ka de lay saltige ref saltige fo pan mbogreer. Manam ka jeg différence quoi. A jega différence fa maak. Ten refe saltigi mbamir ndiig fa ɗega fad ke na xewka ndiig ne fop, saltigi na laykan, a reta lay na Jaraaf moom te lay na yaal saate, a layangam ten de mbatin ke de mbatin ka de mbi ke de mbi ka saltigi. Dal. I. Te refa salmakoor. Te refa salmakoor. Ndaa ndiiki kaaga jegate, ndaa koy bo xaye ke jeg ina yaaga itam a maada jega. A jega me ta yoqna e kene wene pan ne carrément a waral kene, to manam o leye Sénégal ñaan tig bo o feet to kaaga jege quoi. I to ka fooge pan ten moƴ ñaaƴ fonctionnaire, pan ne ten moƴ ñaaƴ fonctionnaire. Fonctionnaire ne fuuf, parce que a fela mi na leya men ino anga pour fay tubaab mu jar 500 000 par jour e jiko ko sow de. Ke taxna bo lay kaaga ten refee gimim kiina faga jeg bo jeg ne muda to jegee tig taxu koy mi fo xes mbuuf paakaar mi sax xartatino mbuuf sagadin ma kam sagadin rek, parce que ka jeg ka gimo ten refe wemo jang bo ƴax kayit to rotiram tane kam diri en ñaam ka calel kam ke janguma bo pacale sa waja fag gidma o pasar tene en rek, parce que moom a jeg u ngena le Ñaxar, ona Idrissa Ndiaye, a jeg o ngena le Jawle, a ref Fatick radio Fatick. Kaaga leye ka xame jegim dara, ndaa koy jegam wiin we kam ke i ñaaƴ ne, ke i ñaaƴ ne bo roog a fi ke te warna fi de yaam a caɓa xa ɓisaxama bo a tax waago dimbale a wiin we. Ndaa xaye um fi'anga disponiblité wemo fi 6 mois sax ka na 20 millions ɓay kaaga andam, parce que andam ke fi'a, andam ke fi'a waaganum, parce que me fi'ta fop o leŋ mosiram o ten fop bitim reew a ndefa. Waaw, manam ma Ansu, wiin we leyanga ye saltige na ayna na ten, manam ma Ansu leyanga te dara kaaga wat ke quoi, a tax ta leyonge borom ndox mi, borom ndox. To a jaɓrel foofi comme bonjour. Waaw, manam o ƴufa sax a ƴufaganga ma Ansu leye fata deɓida lum quoi, qu'est ce qu'il y a? Iyo. A waral kene. Mi waago kaaga kay foofi jege saltige fa naxti ke kaaga foofi riman Sénégal. A rima Sénégal saltigi o leŋ bes feke ref o deɓ ka lolo andata kaaga a reɗanga ye directeur rek sax a mba ngoyit. Iyo, mi naago cooxta dak ke lim bes foofi ke na jeg ka ndafe lim ke na yoqa lim ne koy a cafam ka ina o fiya. Waaw, mais ba taga jege foofi wala jeganga foofi, foof le ka fama sala nang nang affaire, mais ma Ansu nu le par rapport bokat iten foofi carrément. Xa'a, kam kooca foofi parce que a salma kora jum may may to faka ande ka may ke taxna koy leye faka ande ka may. Xaye ma Ansu organiser anga o xooy te jeg galankor fa te no xooy la andi xaaga koy wax deg a rotir a ka war bo armel ka to waxela upete yowa mi o ga.